בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן קס"ח, מיר שטייען נאך אינמיטן סעיף י"ג, משנה ברורה סעיף קטן פ, אביסעלע חזר'ן וועגן וואס מען רעדט דא. סעיף י"ג איז געווען א זייער א יסודישע סעיף, וואס ס'ווערט דערמאנט אגב אין די קומענדיגע סעיפים, אז אסאך זאכן, דאס פאלט אריין אונטער די סוגיא פון סעיף י"ג. סעיף י"ג איז געווען דער מושג פון א עיסה, וואס די אנהויב פון דעם, די ווען מ'האט געמאכט דעם טייג, דער גלגול איז געווען א גוטע טייג, אזוי ווי יעדע פת לכל דבר, און צוליב דעם איז עס געווארן מחויב בחלה, אבער נאכדעם איז נישט פארגעקומען קיין אפייה, נישט געשען קיין אפייה, מ'האט גענומען די זאך, מ'האט געמאכט פון דעם א בישול, אדער מ'האט געמאכט פון דעם א טיגון, אויף דעם האט דער מחבר געברענגט צוויי גרויסע שיטות ראשונים. דאס הייסט, די ערשטע שיטה האט געלערנט אז ווילאנג עס איז נישט דא קיין אפייה, איז דאס מזונות. אין מברך אלא המוציא, ווייל אפייה גיט עס די שם לחם, אן אפייה האט עס קיינמאל נישט געהאט קיין שם לחם. און נאכדעם געווען די צווייטע שיטה, וואס דער רבינו תם אין פסחים האט געלערנט, אז ס'האט יא באקומען א שם לחם, ווייל די גלגול העיסה גיט אים א שם לחם, הגם נאכדעם איז געווען בישול וטיגון, מאכט מען יא המוציא. און דער מחבר האט געהאט געזאגט אויף דעם, וויבאלד אז ס'איז א שאלה אויף אזעלכע סארטן ברויטן, איז ירא שמים יוצא ידי שניהם, ולא יאכל אלא על ידי שיברך על לחם פארדעם, אלע אזעלכע סארטן מאכלים וואס תחילה איז בלילת העבה און נאכדעם איז געווארן מיט דעם א טיגון, בעסער עס אים נישט נאר אינמיטן א סעודה, וויבאלד אז ס'איז א ספק פון צוויי שיטות. לגבי דעם איז געקומען דער רמ"א, און דער רמ"א האט צוגעלייגט צו דער מחלוקת, אז די מחלוקת וואס צוליב דעם איז ירא שמים דארף אכטונג געבן, איז נאר אזעלכע סארטן זאכן וואס בעצם קוקט עס אויס ווי ברויט. ס'איז דאך א גאנצע טייג, נאר מ'האט עס אזוי געמאכט ראוי לאכילה, נישט אן וואסער נאר מיט וואסער. איז דעמאלטס איז דא א שיטה וואס האלט, ס'האט א תואר לחם, עיסה איז דאס א נארמאלע, ס'איז עיסה עבה, וויבאלד אז דער שיטה האלט אזוי, איז ירא שמים זאל נישט זיך פארלאזן אויף די אנדערע שיטה וואס זאגט אז ווייל ס'האט נישט געהאט קיין אפייה איז דאס נישט קיין לחם. אבער לאמיר זאגן, דאס איז דער רמ"א, לאמיר זאגן ס'איז אזעלכע זאכן וואס טעכניש איז טאקע געווען א עיסה אנהייב, און נאכדעם איז געווען א טיגון, אבער ס'האט קיינמאל נישט געהאט קיין צורה פון לחם, און ס'האט בכלל נישט קיין צורה פון לחם, לאקשן און אזעלכע סארטן זאכן, און לכולי עלמא אין מברכין עליהם המוציא ולא שלש ברכות, דלא מיקרי לחם, ס'פאסט נישט בכלל די סוגיא, הגם אז ס'איז געווען א עיסה עבה. שוין, יעצט זאגט די רמ"א, אבל פשטידא וקרעפלעך מיקרי תואר לחם. דאס הייסט, איך גיי יעצט אויף צוריק. דאס הייסט אז ס'איז דא א זאך וואס רופט זיך אן פשטידא, אדער די קרעפלעך וואס די משנה ברורה גייט יעצט מסביר זיין פונקטליך וואס דאס איז. ער איז נישט קיין לאקשן מיט פארפל, ער איז יא תואר לחם, און ביי אים גייט יא אריין די הגדרה אז ירא שמים זאל עס נאר עסן אינמיטן א סעודה. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן פ', פירוש, וועלכע פשטידא רעדט מען דא? פירוש שממולאים בבשר. דאס הייסט, ס'איז נישט אז ס'איז ממולאים בפירות. דאס איז די ערשטע טייטש. ווייל ברגע וואס ער איז ממולא בפירות, געהערט ער קלאר אין פת הבאה בכיסנין, ווייל ס'איז דאך א מיני מתיקה וואס איז געמאכט געווארן מער לקינוח. אבער אויב איך האב אזא סארט טייג, און דער טייג איז געווען בלילת העבה אזוי ווי יעדער טייג, נאר וואס איז געשען מיט אים ביים סוף איז געווען, אז מ'האט אריינגעלייגט בשר, און מ'האט געמאכט א בישול וטיגון, אדער דא אזא סארט זאך. אויף דעם, דאס הייסט אז ס'איז דא תואר לחם. אז ס'איז דא תואר לחם איז וואס? גייט ער אריין אונטער די אלטע מחלוקת, און ירא שמים זאל עס עסן נאר אינמיטן א סעודה. זאגט ער כמו שכתב סוף סימן זה בהגהה, סוף סימן קס"ח, נישט סוף דער סעיף, נאר סוף די סימן, דאס איז סעיף י סעיף י"ז, דארטן שטייט אז אויב דו האסט א פת וואס האסט אריינגעלייגט אינעווייניג אין דעם פת נישט פירות, נישט מיני מתיקה, דו האסט אריינגעלייגט בשר, אזעלכע סארטן זאכן, הייסט עס אז עס איז געמאכט געווארן צו עסן און צו זעטיגן, און עס איז נישט געמאכט לקינוח, און צוליב דעם געהערט ער אונטער די הגדרה פון לחם. איז דארטן רעדט מען אז עס איז געבאקן געווארן, און די גאנצע נושא דארטן איז צו ער איז יא פת הבאה בכיסנין אדער נישט, ווייל געבאקן, א טייג איז ער א טייג, געבאקן איז ער געבאקן, אבער וואס האט אין זיך א זיסקייט. אה! דאס איז געווען איינע פון די דריי פת הבאה בכיסנין'ס, אז ווען ס'האט א זיסקייט קען עס ווערן פת הבאה בכיסנין, מצד שני, דא איז דאס נישט זיס, ס'איז נישט פירות, ס'איז נישט דבש, נאר ס'איז בשר, דגים וגבינה אזעלכע סארטן זאכן. זאגט אבער די משנה ברורה דא, איין מינוט, וואס רעדן מיר דא פשטידא וקרעפלעך? מיר רעדן דא אז א טייג, האסט אריינגעלייגט בשר אין אים, און נאכדעם האסטו געמאכט בישול. איז אויב אזוי זאג איך אזוי, דאס וואס דו האסט אריינגעלייגט בשר אין דעם, האט נישט צוגענומען די תואר לחם. דער טייג איז נישט זיס, דער די מילוי איז נישט זיס. און מיר מיינען צו זאגן ביידע, דער טייג איז נישט זיס, דער מילוי איז נישט זיס. ווען ער וואלט געווען נאפה איז פשטות המחבר שפעטער אז ער וואלט געווען פשוטע לחם. דא ווייל ער איז טיגון איז ער א מחלוקת פון די צוויי שיטות ראשונים, דאס איז סעיף י"ג. דא זאגט ער מיט די ווערטער. דאילו ממולאין במיני פירות, הוי פת הבאה בכיסנין כמו שכתוב בסעיף ז', ומברכין לכתחילה בורא מיני מזונות, אויב בדלא קבע סעודה עלייהו, ואפילו בדנאפה בתנור, ווייל די מילוי פון די פירות וואלט אים געזאגט אז עס איז א קלארע פת הבאה בכיסנין. אבער דא ווייל ער איז ממולא בבשר, צוליב דעם איז ער א מוציא. ווען ער איז נאפה איז ער א מוציא, און ווען ער איז טיגון או בישול איז ער תלוי אין די צוויי שיטות ראשונים, ולכן זאל די ירא שמים אכטונג געבן. יעצט זאגט ער וכל זה הוא לדעת הרמא. דאס הייסט ווער רעדט דא? די רמא רעדט דא. מען האלט אינמיטן א רמא. פירט ער אויס, הכא הט"ז חולק וסבירא ליה דגם פת הממולא בבשר ודגים וכהאי גוונא, הוי גם כן בכלל פת הבאה בכיסנין. דאס איז דער ט"ז וואס מיר האבן דערמאנט ווען מיר האבן געלערנט דער סעיף פון די דריי סארטן פת הבאה בכיסנינ'ס, און די טאג שפעטער האבן מיר געלערנט א גאנצע שיעור נישט אינעווייניג אין מחבר משנה ברורה, און דארט האט מען געזאגט אז ס'איז דא צוויי גרויסע מחלוקת'ן, צוויי גרויסע מחלוקת'ן וואס איז נישט דערמאנט דא, איין מחלוקת מגן אברהם מיט ט"ז, און א אנדערע מחלוקת וואס איז געווען לגבי די זיסע טייג, וואס וואס שטעלט אוועק צו ס'איז די מחלוקת מחבר רמא ווי זיס ס'דארף זיין, איז אין די רמא דא צוויי שיטות ווי מ'שטעלט אוועק צו ס'איז ניכר די זיסקייט. די ערשטע מחלוקת איז דאס וואס ער מיינט דא. מיר האבן דעמאלטס דערמאנט ווען ס'איז ממולא בפירות איז ברור אז ס'איז פת הבאה בכיסנין, ווען ער איז ממולא בבשר איז א מחלוקת. איז די רמא לערנט אז אז בשר איז קלאר אנדערש, און דאס איז די פשטות המחבר שפעטער אין סעיף י"ז. בשר האט נישט מיט פת הבאה בכיסנין. די טייג איז פת? די טייג די טייג אליין איז נישט זיס. אקעי. די מילוי איז פירות? ניין. איז קיין פת הבאה בכיסנין איז דאס נישט. איז די גאנצע סוגיא דא איז אז וויבאלד האסט געמאכט בישול. נו נו, איז דאס די צוויי שיטות ראשונים וואס סעיף י"ג. דאס זאגט אבער כל זה לשיטת הרמא. די רמא זאגט אזא סארט פשטידא הייסט לחם, נאר וויבאלד עס איז בישול איז ירא שמים גיב זיך אכטונג. אבל. הט"ז חולק, דער ט"ז דינגט זיך נישט ווייל ער דינגט זיך אין סעיף י"ג, ער האט נישט קיין מחלוקת מיט דיר אין סעיף י"ג, ער האט א מחלוקת ווייל ער האלט אז כל גם פת הממולא בבשר ודגים וכהאי גוונא גם כן בכלל פת הבאה בכיסנין, ואין הכי נמי בדלא קבע, וועט אויסקומען לויט די ט"ז לכולי עלמא מברך עליה בורא מיני מזונות ולאחריו מעין שלש. אין הכי נמי דא דארף מען זינגען אנדערש אנשטאט איך האב נישט גוט געזונגען. אין הכי נמי מיינט נישט ווי דער רמא זאגט אז נאר לאקשן איז לכולי עלמא מזונות, אבל פשטידא יש בהם תואר לחם און אויב אזוי איז דא א ירא שמים. נאר דער ט"ז וועט האלטן אז פונקט אזוי ווי לאקשן האסטו נישט קיין מחלוקת, איז פשטידא ולחם וועט ער האלטן דארף נישט זיין אפילו א ירא שמים מעג עס עסן שלא מחמת הסעודה. פארוואס? גראדע נישט אלס סעיף י"ג נאר אלס א אנדערע סיבה. קומט אויס סיי לאקשן און סיי פשטידא איז לכולי עלמא מזונות. ס'איז גע'חשבונ'ט אבער דאס איז וואס די משנה ברורה ברענגט. דאס הייסט ס'טייג, טייג אנגעפילט מיט פיש, דאס איז א גרויסע מחלוקת מגן אברהם מיט ט"ז. די אמת'ע פלאץ צו דאס לערנען איז אין סעיף י"ז, ווייל דאס איז דערמאנט געווארן בדרך אגב, ממש בדרך אגב, ס'קומט בכלל נישט אריין אין דעם סעיף, דער רמא האט פשוט געוואלט ארויסברענגען איין נקודה, אז ס'איז געווען משמע פון דעם מחבר אז יעדע סארט טייג וואס נאכדעם איז געשען א בישול קען מען נישט עסן סתם אזוי. האט ער געזאגט, ער האט געוואלט זאגן עפעס אנדערש דער רמא, רמא האט געוואלט זאגן, לאקשן איז נישט אזוי, ס'איז בסדר גמור. פארוואס? ווייל ס'האט נישט קיין צורה לחם. האט ער מורא געהאט אז דו גייסט מיינען אז פשטידא איז נכלל אין זיין קולא, האט ער געזאגט דאס איז נישט נכלל אין מיין קולא. אבער סך הכל שיקט ער דיר אז דאס געהערט צו א סעיף. דער סוגיא אז ס'איז ממולא בבשר או בדגים איז א באזונדערע סעיף וואס מ'האט נאכנישט געלערנט. זאגט ווייטער די משנה ברורה סעיף קטן. ער זאגט אזוי אז די משנה די פסקי תשובות אין לגבי לגבי פת הבאה בכיסנין ווען די ווען די פסקי תשובות רעדט וועגן פת הבאה בכיסנין אין סעיף ז' איז ברענגט ער א ביאור הלכה פון סעיף י"ז. אז ער זאגט אז די ביאור הלכה אין סעיף י"ז זאגט אז מען נאך לכאורה ירא שמים אז פת הממולא בבשר דגים גבינה וירקות זאל זאל מען עסן נאר בשיעור קביעות סעודה ובשביעה כדרך סעודתו בבוקר וערב און ער זאל עס עסן ער זאל זיך וואשן פאר דעם מיט דאס, אבער דאס וועט מען זען אין סעיף י"ז. ווייטער, סעיף קטן פ"א, מ'האט נישט צוגעענדיגט, זאגט ער ולאחר מעין שלש ובסוף הסימן יתבאר להלכה בזה, וויפיל מאל דארף מען זאגן, ובסוף הסימן יתבאר להלכה בזה. סעיף קטן פ"א, מקרי תואר לחם. דאס איז פשטידא מיט קרעפלעך מעיקר טוהר לחם, רצונו לומר אז בירא שמים הרוצה לצאת דעתו על ידי שחולקם הנ"ל, והיינו בנתבשל במים ונדגם בשמן. ס'איז דער רמ"א האט נישט אויסגעפירט, נו, אויב ס'האט טוהר לחם איז וואס? ער האט נישט געזאגט מברך המוציא. ווייל ס'איז זייער פשוט, ווען דו כאפסט אז ס'איז איין לאנגע, מ'האלט אינמיטן רעדן, פארשטייסטו אז ער האט דיר געזאגט, דער מחבר'ס לעצטע ווערטער איז געווען ירא שמים דארף זיך אכטונג געבן. און דער רמ"א האט געזאגט לקשת זה, ניין ניין ניין, אבער נישט ביי לאקשן. און נאכדעם האט דער רמ"א געזאגט, אבער פשטידא גייט צוריק צו די מחבר, וואס די משנה ברורה זאגט זאלסט נישט טועה זיין, און די זאכן איז דא א מושג פון ירא שמים, אז פארוואס, איי אפשר לייגן מיר אריין אין סעיף י"ז, ווייל ער איז ממולא בבשר, זאגט ער ניין דאס איז די סוגריים, סעיף י"ז רעדט וועגן נאפה בבשר, נאפה מיט אביסעלע פיש, דאס וואס די וואס איז דא דערמאנט געווארן איז בנתבשל במים ונדגם בשמן. נאכדעם איז געווען נאך א שורה רמ"א. די רמ"א האט נאכדעם געזאגט וכל זה לא מיירי אלא בעיסה שאין בה שמן ודבש וכיוצא בו. אז די גרויסע מחלוקת אויב ס'איז שפעטער נתבשל געווארן, צו ס'איז צו ס'האט באקומען א שם לחם על ידי העיסה, צו ווייל ס'איז נישט געווען אפיה האט עס נישט באקומען א שם לחם. זאגט האט די רמ"א געזאגט, דאס איז אויב די פת מצד עצמו איז געמאכט געווארן נאר פון מעל מיט וואסער און נישט מיט די זיסע זאכן, ווייל ווען יא, האט די רמ"א אויסגעפירט, דעמאלטס האט עס א אנדערע סיבה ללא קשר צו די בישול מיט די טיגון מיט די אפיה, פארוואס מ'דארף נישט מאכן קיין המוציא אויף אים, ווייל ער איז פתח בה בכיסנין. איז ער דא מסביר, פירוש, אז דאס וואס איז געווען א גרויסע מחלוקת, וואס איז די הלכה פון אזעלכע סארטן טייגן אין סעיף י"ג, זאגט ער פירוש אז יש חולקים הנ"ל דסבירא להו דהוי לחם גמור ומברך עליה המוציא, אגב די סיבה וואס ס'הייסט יש חולקין איז ווייל די מחבר אין סעיף י"ג די ערשטע שיטה האט מיקל געווען אז ס'איז א מזונות, ווען מיר גייען מיט דער ערשטע שיטה דארף מען נישט נישט קיין רמ"א און נישט אזויפיל וכל זה'ס, ווייל ס'איז מזונות איז געענדיגט דער סוגיא. אלעמאל וואס מ'מאכט א ירא שמים, און ווען די ירא שמים דארף יא, ווען די ירא שמים דארף נישט, ס'איז אלץ צוליב די רבינו תם אין תוס' אין פסחים. ווייל ווען דו גייסט מיט די רש"י מיט די רמ"א די ערשטע שיטה, איז נישט דא די אלע פראבלעמען. זאגט ער רופט אן די יש חולקין די צווייטע שיטה, די רבינו תם וואס מ'האט אנגעברענגט, דסבירא להו דהוי לחם גמור, ומברך עליה המוציא, ואפילו בדלא קבע סעודה ווייל ס'איז פשוטע פת, האט נישט מיט קביעת סעודה, המוציא איז אפילו אויף א משהו, מיירי דווקא בעיסה שלא נילושה מתחילתה בשמן ודבש, ולכך סבירא להו דכיוון דהוי תחילתה עיסה גמורה כשאר לחם, לא נפקע שמה לענין חיוב המוציא, ווייל ס'האט שוין באקומען דעם שם לחם פאר דעם, אף דנדגמה אחר כך בשמן ונעשה כפת כיסנין. איז ס'דא דא א דיוק אין לשון משנה ברורה וואס מ'דארף עס כאפן. כאילו וואס וויל ער צולייגן סתם טייטש? ניין ער וויל עס צולייגן נאכמער. ווען מ'נעמט א פת און מ'פרעגלט אים אין שמן, איז געשען צוויי זאכן, איין זאך אז דו האסט אים געמאכט ראוי לאכילה מיט היץ, אזוי ווי מ'קען אן סתם מיט היץ, מיט טרוקענע היץ, אדער מיט וואסער, איז דא מיט שמן, ס'רופט זיך אן געפרעגלט. אדער די אנדערע קושי, די קושיא איז אז ווען מען פרעגלט אין שמן, מען רעדט דאך נישט דא וועגן א משהו, מען רעדט אז ס'איז געווען אביסעלע עמוק, ס'איז געווען טיף, אוי, איז אויב אזוי האב איך מיר אפשר יעצט געמאכט א פת הבאה בכיסנין, איך האב אים געגעבן שמן, איז דען נישט דער זאך, ער גיבט אים א אנדערע סארט טעם, אזוי ווי אזא זיסקייט, אזוי ווי מען זאגט שמן ודבש, דאס ליגט אין די לשון וואס עס שטייט דא, אז ער איז דאך שוין געווען פריער. לחם, ווייל בדעת רבינו תם איז די גלגול העיסה, דעם עיסה עבה האט אים געגעבן א שם לחם. פארוואס האסטו נישט געזאגט אז דער טיגון זאל גיין און אראפנעמען דעם שם לחם? פארוואס האסטו נישט געזאגט אזוי? ווייל דאס איז שיטת רבינו תם. נאך בעסער געזאגט, אז מ'איז זיך מתבונן ריכטיג, איז רבינו תם'ס שיטה אז אזעלכע סארטן זאכן איז המוציא איז געבויט אויף צוויי חלקים, בכלל, א' אז ער ווערט שוין א שם לחם אנהייב בעיסה עבה, אוודאי דארף מען צולייגן אז ער האלט אז דער טיגון נעמט נישט אראפ די שם לחם. זאגט ער, איז אזוי ווי די טיגון נעמט נישט אראפ די שם לחם, וועט די טיגון אויך נישט אראפנעמען די שם לחם כלפי די סוגיא פון פת הבאה בכיסנין, כלפי די זיסקייטיגע סארט. זאגט ער, קוק זיין לשון. ולכך סבירא להו אז העיסה גמורה כשאר לא נפקע שמו, נישט נאר לגבי די פריערדיגע זאכן, נאר לענין חיוב המוציא אף דנדגם אחר כך בשמן ונעשה כפת כיסנין, אבל כשנילושה מתחילה בדבש וכהאי גוונא קודם הטיגון, אם כן לא היה עליה שם עיסה גמורה מעולם, ולכן אף יש חולקים אינו כלחם גמור, לברך עליה המוציא בדלא קבע סעודה עלייהו דהרי היא פת כיסנין. ואם קבע סעודה עלייהו, לאמיר זאגן א מענטש האט גענומען אזא סארט זאך וואס איז געווען מיט שמן ודבש, און געמאכט א קביעות סעודה. איז בעצם וואס דער מענטש האט געטון איז,. ער זאגט אזוי, פת הבאה בכיסנין מאכט נישט אז ער זאל זיין א מזונות, ווייל ער האט געהאט קביעות סעודה, מצד פת הבאה בכיסנין איז ער נישט קיין מזונות, אבער נאך אלץ האט ער א סיבה אז ער זאל זיין א מזונות מחמת ווייל ער איז תחילתו עבה וסופו טיגון, מצד דעם דארף ער ווייטער זיין א המוציא, מצד דעם איז קען ער אפשר זיין ווייטער א מזונות אפילו אויב ער איז נישט קיין פת הבאה בכיסנין, זאגט ער לדעה קמייתא אינו מברך על הבורא מיני מזונות, אין הכי נמי. לויט די ערשטע שיטה הגם דאס קובע געווען די סעודה קובע סעודה איז א המוציא מצד דעם אבער דאס למעשה איז נאר טיגון ס'קען נישט זיין קיין אפייה איז בורא איז דהטיגון הפקיעו מתורת לחם לגמרי ויש חולקין מברך המוציא ברכת המזון כנותן פת כיסנין. סעיף י"ד. זאגט די מחבר. חלוט, פירוש פת שחולטין אותה ברותחין, די טייטש פון דעם איז אז נאך פאר אלעס האט מען גענומען די קמח און מען האט אים אריינגעווארפן אין גאר הייסע וואסער, ס'מאכט אז די טייג זאל זיין אויף א אנדערע סארט אופן, ס'איז משפיע, אזוי ווי ס'איז דא, ווי זאגט מען עס, די אמת'ע, ס'איז דא די רונד, די מזונות, די. ראולס, נו. ס'איז עיגול. פשוט א מוציא. יא, וואס איז. א בייגל, יא. די אמת'ע פון די בייגל איז ס'האט אזא הארטקייט צו זיך. ס'איז נישט, ס'איז דא אזעלכע וואס זענען ווייך פול מיט לופט. און ס'איז. דא איז דאס נישט דא. א שטארק. ער איז געמאכט ברותחין. ער האט געמאכט אנדערש. איז דא רעדט מען אביסל אזא סארט זאך. יא, אבער. דער רמב"ם לערנט ווען ער זאגט אין מנחות וואס עס שטייט דער סוגיא אז ס'מיינט קמח וואס מ'האט עס געלייגט לישת הקמח במים חמים און דו מאכסט דער לישה לכתחילה שוין אויף אזא סארט אופן. יא ער ווערט אנדערש געבויט. זאגט ער חלוט פירוש פת ש ער זאגט אזוי ס'איז אזא סארט פת וואס ווען מ'האט אים געמאכט חולטין אותו ברותחין ס'מיינט נישט נאכדעם איז שאחר כך אפאוהו בתנור פת גמור הוא ומברך עליה המוציא דאס הייסט אז מ'איז זיך מתבונן אין דעם לשון איז די פשט איז אזוי די מעלה פון אזא סארט זאך איז אז ער ווערט אזוי א שטיקל ראוי לאכילה נאך פאר די אפייה מצד דעם וואס כ'האב אים געלייגט אין רותחין. ווען לייגסט אים מיט קאלטע וואסער איז א א רויע טייג, ס'איז נישטא וואס צו מאכן מיט אים. אבער דו נעמסט קמח דו לייגסט אים אריין אין רותחין, דאס אליינס גיבט אזא שטיקל ראוי לאכילה צו די מצב, זאגט ער אזוי, אבער אויב אחר כך אפאוהו בתנור, בסדר גמור, איז ער געווארן א פת גמור, און ער איז געווארן א המוציא. ס'זאל געווען א צד אז דער אז ער איז געווארן פאר דעם א מזונות. יא. ווילסט זען, קוק אין פ"ד, יעצט, אין סעיף קטן פ"ד, פת גמור, דלא תימא כיוון דחלתו מעיקרא לאו בכלל לחם הוא. דאס הייסט, לאמיר זאגן פאר אזוי ווי ס'איז דא א מושג אין איסור חל על איסור, וואס איז די פשט אין איסור חל על איסור? אז וועלכע אויפטו טוט די צווייטע איסור אויב די זאך איז שוין געווען אסור, ס'איז שוין סיי ווי געווען אסור, איך זאג דיר יעצט ניין, ס'איז שוין סיי ווי נישט געמעגט. איז דא אזא סארט מושג אזוי, דער זאך איז שוין געווארן ראוי לאכילה בצורה אחרת. יעצט אז איך לייג צו אפייה צו אים, ער איז נישט קובע די זאך, אזוי וואלט געווען די הוה אמינא. אויף דעם זאגן מיר אז ניין. יעצט אז דו האסט געמאכט אפייה, איז ביסט זיך מתייחס דער מאכל צו א געבאקענע זאך, אויב אזוי איז ברכתו המוציא. וכן הגה וכן דבר שבלילתו רכה שאפאוהו בתנור בלא משקה, דאס הייסט, ס'איז געווען רינעדיג, ס'איז נישט געווען געמאכט אזוי ווי א טייג, אבער ווען ס'איז געקומען צו די וועג ווי אזוי מ'זאל אים צוגרייטן צו עסן, איז נישט מ'האט אים געפרעגלט אזוי ווי בלינצעס וואס דאס איז נארמאל, בלינצעס פשט איז בלילתו רכה, און אויך דעם המשך איז געבויט אויף אזא סארט אופן אז איך פרעגל אים אזוי, דא האב איך א זאך וואס איז געווען רינעדיג, אבער איך האב אים געבאקן פונקט אזוי ווי ער וואלט געווען א פת, אפאוהו בתנור בלא משקה, איז דינו כפת ומברך עליו המוציא ושלש ברכות. דאס איז א חלק פון די סארטן, אזוי ווי מ'האט גערעדט, א פיתה, אזעלכע סארטן, דאס הייסט ווען דו גיסט אים אין דעם תנור, ער גיסט זיך אריין אין דעם תנור, לאפא, יא אבער וואס, אבער איך זאג אז ער איז א פת, וכן אם אפאוהו באילפס בלא משקה, ס'איז נישט משנה, אזוי ווי מ'האט גערעדט דעמאלטס אז ס'איז דא אמאל אזא טאפ וואס מ'פלעגט האבן פסח, וואס מ'לייגט אים נישט אריין אין א תנור, מ'לייגט אים אזוי אויפן דאס, אבער סוף כל סוף ס'איז אן וואסער, ס'איז דאס הייסט אפייה. ומעט משקה שמושכין בו האילפס שלא ישרף או יסעור, לא מיקרי משקה, דאס איז נאר אז ס'זאל זיך נישט צוקלעבן און פארברענען. פירט ער אויס, אבל דבר שברייתו רכה וטיגנו במשקה, אזוי ווי מיר האבן געזאגט בלינצע איז אזעלכע וואס ס'איז אז ס'איז געמאכט פון קמח מיט אייער מיט מיט וואסער אבער ס'איז סיי בלילתו רכה און סיי די וועג ווי דו גרייטסט אים צו איז מיט איז טיגון איז דעמאלטס לכולי עלמא לאו לחם הוא. דער לכולי עלמא דא איז זיך מתייחס אויך צו די פריערדיגע סעיף. בלילתו עבה ואחר כך טיגנו איז א מחלוקת. בלילתו רכה ואחר כך אפאו איז לחם. בלילתו רכה ואחר כך טיגנו איז זיכער נישט לחם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן פ ג, שאחר כך אפאו בתנור, עס איז נישט נפקא מינה אזוי ווי די רמא אליינס ברענגט שפעטער והוא הדין אם אפאו באילפס בלי משקה, דאס הייסט אנהויב איז עס געווען חליטה, איז פת גמור האבן מיר געלערנט דלא תימא כיוון דחלטו מעיקרא לאו בכלל לחם הוא קמשמע לן אז מען זאגט נישט אזוי, נאר שפעטער געווען אפיה ווערט עס זיכער לחם, ומברך עליו המוציא, ואפילו היתה פירט ער אויס ואפילו היתה בלילתו רכה שחלטה ברותחין ואחר כך אפאה בתנור מברך המוציא, מגן אברהם בשם הטור. דאס הייסט אז אנהויב האט ער נישט געזאגט אויף דעם חלוט אז ער איז בלילתו רכה. מ'האט געהערט די ווערטער, מ'כאפט נישט וואס האט ער יעצט איבערגעזאגט. די מחבר האט בכלל נישט גערעדט וועגן בלילתו רכה. ער האט גערעדט וועגן א אמת'ע טייג, בלילתו עבה, און ער האט געמאכט חליטה און אפיה. און דער רמא האט געהאט צוגעלייגט וכן דבר שבלילתו רכה און האט עס געבאקן. די מגן אברהם זאגט ביידע צוזאמען, עס איז געווען א חלוט, און ער דער חלוט אליין איז געווען בלילתו רכה. קומט אויס ער האט געהאט צוויי חסרונות, ער האט געהאט א חסרון איז געווארן ראוי לאכילה על ידי רותחין, און עס איז נישט געווען קיין איסור בכלל. אבער אויב שפעטער איז אפאה בתנור איז מברך המוציא, ווייל. די כלל פון פון בלילתו רכה וואס וואס איך האב געמאכט אפיה דאס איז די חליטה בכלל נישט מעלה מוריד דא. מגן אברהם בשם הטור. עוד הביא לאמיר צולייגן עפעס א קלייניגקייט, פשוט אין הסבר, אנישט האט מען נישט געכאפט וואס טוט זיך דא. און אזוי וועט מען כאפן אויך דער שורה. אונז האבן דערמאנט פאר סעיף י ג אז די סוגיא פון בלילתו עבה איז געבויט אויף א משנה מסכת חלה. אין די משנה מסכת חלה רעדט הלכות חלה, און דארטן שטייט אז אמאל איז דא וואס דער אנהייב איז איסור און ביים סוף נישט, און אמאל איז דא וואס אנהייב איז נישט איסור און ביים סוף יא. סעיף י ג האט זיך געהאט אפגעגעבן אז אנהייב איז געווען א איסור און ביים סוף האט ער נישט געמאכט קיין אפיה. און דעם האט מען געזאגט אז ס'איז דא צוויי שיטות ווייל אין חלה איז פשוט אז ער איז מחויב בחלה אבער ווען ס'קומט צו צו המוציא איז נישט אזוי קלאר. אבער גיי צוריק וואס האט יענע משנה געזאגט? יענע משנה האט געזאגט אזוי עיסה שתחילתה סופגנין וסופה עיסה או שתחילתה עיסה וסופה סופגנין חייבת בחלה. פארוואס? ווייל ס'איז נישט משנה אויב די אנהייב אדער די סוף איז געווען פת, איז דאס חייבת בחלה, אדער תחילתה אדער סופה. די גאנצע נושא וואס האט געברענגט א מחלוקת ראשונים האט נאר געהאט צו די צווייטע האלבע, תחילתה עיסה וסופה סופגנין, וואס אין חלה איז פשוט אז די תחילה איז קובע, און א שאלה צו ביי המוציא קען מען אויך זאגן אז די אנהייב איז קובע, אדער ווי רוב ווי די אנהייב ראשונים, נע, ביי המוציא איז דאס יא מזונות. אבער די אנדערע חלק משנה. אז תחילתה סופגנין וסופה סופה איז געווען עיסה איז געשטאנען חייבת בחלה ס'נישטא קיין מחלוקת ראשונים אז וואס אז המוציא מיט חלה האט די זעלבע הלכות אז אפיה שטעלט אים אוועק איז סעיף י ד איז די צווייטע האלבע פון די זעלבע משנה. מ'האט אנגעהויבן מיט א נייע ווארט חלוט, כאילו מ'איז אריבער יעצט א נושא. נישט אריבער קיין נושא. וויפיל איך האב דיר געזאגט אין סעיף י ג אז תחילתו עיסה וסופו סופגנין איז א מחלוקת, בין איך ממשיך דיר צו זאגן, און פארקערט איז ניין, נישט קיין מחלוקת, ווייל דעמאלטס איז נישטא קיין סיבה צו מחלק זיין, ס'איז נישטא קיין סיבה צו מחלק זיין חלה, ווייל ס'איז פשוט אזוי, ווייל פריער האב איך געזאגט אזוי, דו פארלאזט זיך אויף די אנהייב, אפשר נאר חלה קען מען זיך פארלאזן אויף די אנהייב, ווייל ביי חלה איז דא א דין אז גלגול איז קובע. אבער אויב אפילו ביי חלה קען ער זיך פארלאזן ביי די סוף אז די אפיה מאכט אים א איסור גענוג, איז זיכער ביי המוציא. איז דאס איז די יסוד פון דעם פון דעם סעיף. איז דער משנה ברורה וואס מיר האבן יעצט געלערנט אין אנהויב פ ה זאגט אזוי, דאס וואס איך האב דיר געזאגט אז ביים סוף איז המוציא, איז נישט משנה וואס איז געווען דעם אנהייב, ער איז געווען חלוט אנהייב, ער איז געווען בלילתו רכה אנהייב, יא, אבער ביים סוף האט ער געהאט א נארמאלע אפיה, אויף דעם שטייט אין די משנה אז עס וועט אלעמאל זיין אז מברך המוציא, עוד הביא המגן אברהם, ואפילו טיגנו בשמן ואפאו, ואחר כך, ואפאו אחר כך, איז ווייטער מברך המוציא. ווייל כ'ארבעט נישט וואלט עס געטון אנהייב, האסט געמאכט חלוט אנהייב, איך קוק סופו, ומוכח שם מדבריו דסבירא ליה, אז אז ס'הייסט עס ווערט שפעטער א לחם, זעט מען במגן אברהם דסבירא ליה דאפילו בדלא קבע עלייהו מברך המוציא, ס'האט נישט צוטון מיט קביעות סעודה. אכן הט"ז ועוד הרבה אחרונים הסכימו עמו, דטיגן בתבשיל בשמן וכהאי גוונא משווה אותן לפת הבאה בכיסנין כמים נילוש באלו המינים. כ'האב א נייע פראבלעם דא, דו ביסט גערעכט אז אפייה קען משנה זיין די שם אז ס'ווערט לחם, דאס בין איך מסכים מיט דיר, אויף דעם איז נישטא קיין מחלוקת, מחלוקת איז פונקט אזוי ווי ווען מ'האט עס געקנעטן צוזאמען מיט שמן ודבש ווערט ער א עיסה של פת הבאה בכיסנין, און אויב אזוי בלא קבע איז ער א מזונות, די ט"ז לערנט אז די זעלבע זאך איז טיגון מיט אזעלכע סארטן זאכן. טיגון בדבש וכהאי גוונא, ס'ווענדט זיך וואס איז געווען די מציאות, אבער אויב ס'איז געווען אזא סארט טיגון וואס האט געהאט אין זיך א זיסקייט, און ס'איז זיך מתערב מיט דעם שמן ודבש אין דעם עיסה, איז פונקט אזוי ווי נילוש, און אויב אזוי בדלא קבע סעודה מברך מרור במזונות ועל המחיה, אכן דע, דאינו נראה כפת כיסנין אלא בשטיגנו בו כל כך שמן, עד שהיו הם העיקר והטעם לגבי הקמח. וכמו דכתב הרמ"א, בכללא דפת כיסנין בסעיף ז' עיין שם משנה ברורה. דאס הייסט אז אויף וועלכע פת הבאה בכיסנין ווילסטו זיך פארלאזן? אויף יענע פת הבאה בכיסנין אז די טייג איז געמאכט געווארן זיס? קוק אין רמ"א. דארט איז געשטאנען אז ס'דארף זיין אזויפיל אז די זיסקייט נעמט איבער. איז אין די ישיבות ווען מ'פלעגט פרעגלען דארטן וואס זיי פלעגן געבן פאר די בחורים, כ'מיין ס'איז געווען עיקרו שמן דארטן, ס'איז טאקע געווען די עיקר, ס'איז געווען, מ'דארף טרעפן אביסעלע שניצל דארטן. ס'הייסט אזוי, ס'איז דא אזא סארט מושג אז מ'פרעגלט עס אויף א צורה וואס ס'איז וואס ס'קען ברענען אכט טעג פלעגט מען זאגן, ס'איז א נס פון חנוכה. פ"ו ומברך עליו המוציא, דאס גייט ארויף וואס דער רמ"א האט געזאגט אז יעדע בלילתו רכה, אויב שפעטער גייט א אפייה איז ער מוציא, ווייטער אפילו בדלא קבע עלייהו ווייל ס'איז געבויט אויף דעם אז ס'הייסט סופו פת, ועיין מגן אברהם בסעיף ח', דדווקא אם לא היו דקין ביותר. יעצט אז דו לערנסט בלילתו רכה דארפסטו אינזין האבן נאך איין פרט, אז ווי אויב ס'איז ביים סוף דקין ביותר, איז דעמאלטס האט עס א נייע סיבה אז ס'דארף א פת הבאה, דאי לאו הכי די דריטע, דאי לאו הכי בכלל פת כיסנין ועיין מה שכתבנו שם, וטיגנו במשקה גייט ארויף ביים סוף. אויב האסטו געהאט ביידע חסרונות, סיי בלילתו רכה, סיי טיגנו במשקה, דעמאלטס איז זיכער לאו לחם, רצונו לומר שלא אפאו על גבי תנור אלא באילפס עם משקה, ס'איז געווען מיט משקה, ולהכא לכולי עלמא און אפילו לדעת יש חולקים הנ"ל אין סעיף י"ג, לאו לחם הוא פארוואס? ווייל ער האט נישט געהאט נישט אנהייב און נישט סוף, כיוון שלא חלף שם עיסה לימי עולם.